Silchar khou ti de, Lakhipur bazar khou, kathian khou ni kabam ni ta. Muri zuan bam ke nai tu si. Luai the gari gai ding ni Silchar khou kian. Thian bam khou restaurant nai bam si. Ute. Lakhipur kathian ti tei, zianmei guay zauclou thu tei. Nangniw ta tang ngammei ti how bam tuang the, zianna. Muri ni zuan bam ti tu. Photo koi gu.